Bobakra Egloktung, di Pramota Egloktung, YTF Egloktung, TWF Egloktung, Borokto Egloktung, dari sini nak sini sanmong, dari sini jotot di perasaan ini bertanggung lama, greater di peralen dakti no manangtung. Hambai. Halo. Belai hambai, sini sarno, belai suno kaham kok saya kenal bagai. Hari keseng, angkanya sini omat kesarogo, kisasa gaya bungtong ho, angnong no kabai kubai koyo, seng yang besang desa aku kesanai, ayang lama rogo pasanai rogo bangkonya, seng yang ground bisa menghapang ke sini panda naik thong naik. Bon bagai angnong no koyo, seng joto no, pal ke pada seng tiru aku lain, kubus tang rogo gaya beruntung ke sini panda nih citarawo. Sini bobokra phai dong bobokra phai gan ke sungno nai thado ka su jam nukha ke bin khawo belai serang nai bon bagai angnong no koyo sung phai tiru yang kisa agu le no phai ke sung tabo sungno hai ko gasa nai sini TWF ni district ni secretary borong nang je Usha Devi Jomatiano ojarano ya phiri le jago ang hai koyo daga tabu sini sorogo pasai tongai rono noro please yang sini ground bisung ngah bege belai canai Jotono Shari Kaham, Barota Karjola ADC Village, Kulukuku Tumpanda, Tei Joining Program, Puya Ang, Shoba Okrano, Ang Kulumu Yaparo. Tei Phai Wanja Phaika, Chili Oro Central ni Secretary Song, Tei Blog ni President Song, Tei YTF ni Secretary Song, jotono ang waisawai jotono ang sarik jorago ang jotono khulum yaparo jong jaga wo bubakrani kok thaina kok mungnong pirui jong jaga go jong program khlai tongo tamni bangai chini bubakra sara kebo u dokani tola hani saka go tei kebu kuroi bubakra angkha mokol kol noi ya kong noi ya thei kong noi tini bubakra toboi phaika piaba bo borogya bo kaisa ishoni অবদান manja bo kaisa mutai ni অবদান manja unista dofano tini mutan nai hanoi tini bubakra tini ha nokani tola hani saka go tipra saro tini mutan nai hanoi tini bubakra okhagei phaijak hani bangai antai takhok dai bukuk sona ma koyo chini bubakra simi se sona chini unista dofano chini thinang no juno kalang thang manai dai u nokani tola hani saka go dai ke bu mutan gei manya aboni bangai no joto takhok dai bukuk song sung than sa nanggo 70-72 বছর जों राजनीति कंग्रेस CPM ini kongres khai phaika kintu जों chini lama thangnani lama kebu जोंनो phunukya chini bubakra simisi जोंनो thangnani lama phunuk manai chini bubakra simisi ni thinangno phunuk manai bubakra simisi chini bhoishotno phunang manai aboni bangaino जों jotonu thansa nango thansa hike sabunang jotonu nango ani phan nini phan jotoni phan nango haine bubakra satung hoya watui hoya khlaioi chini tiprasa 19 ta tophano muthangani bangai dini khorang kichi goi dini chini khogoi tongo bubakra jotonu phaibedi jotonu thansa bubakra sawo nirona angrang nangya ri nangya ano suduni ro phan didi abor bubakra juno ko kesaro aboni bangaina song bubakra saya nungya hor sal satung watoi tini bo kosto khlaioi tongmani jorago जों bono bubakra no joraro imanya haide aboni bangaina takhok dai bukuk sono ang koi jao hazal sampha joto khnai tongnai rono ang koi jao
ভবিষ্যৎ